Karbi Anglong Autonomous Council atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong angkangpi apharman mate district level thanbang arni mate Teachers Day Diphu DAV Higher Secondary School along talon pon. Bangso thanbang arni katalon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Education Department in charge EM Richard Tokbi kachari pon amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Jaimek ateng pen adap porphai kep apor pen Doctor Sarvepalli Radhakrishnan aphan chikimo pon asai pangcheng pon. Bangso aphi kachetongdun aluhi atum aphan an karcho asai deng ponsi mei kepha alamthe IAS Biren Singh Engti pen thanbang arni talon nangkok alamthe than pajirmi pon. Bangso thanbang arni katalon along pachetongdunsi abarim thanbang atum aphan ta karcho pado pon. Lapen HS, HSLC asatlang angthek keme atum aphan tame karcho pado pon. Sonsi kadokave thanbang bang phokep sose atum aphan karcho pado pon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen pherangke angno kaningje pon ke Karbi Anglong mesen kacharli osomar aphan kethan pon thanbang arni katalon along apot ning aronglo. Lapen Mission 2025 Karbi Anglong arlo quality education kevanji aphan hamphang asong pen chenglok neli tame along along a-school along humri dambomlo puta ningje pon. IAS পৰা, education department পৰা যে Teachers' Day celebration ইয়াত DAV Higher Secondary School হৈছে। Chief guest on behalf of Doctor Tuliram Ronghang, আমাৰ চেয়াৰমেন ৰাজু টিছোৱে আহিছে। এইটো কামৰ বিজি কাৰণে আমাৰ EC মিটিঙো এতিয়া আছে, হ'লে বি আমি ইয়াত প্ৰেজেণ্ট হৈছোঁ, যাতে যে DAV school কেলে চুজ কৰা কথাটো এইটো আছে, DAV school পুৰাণা বহুত দিনৰ পৰা স্কুল হয় যে ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমি কোৱাৰ পৰা DAV school is the first government English medium higher secondary school and quality education কাৰণে যে এইটো ৰেডিকেল চেঞ্জ আনিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছে। এইটো কাৰণে this is the school I first take step, মানে ফাৰ্ষ্ট লোৱা জ্ঞানতে কোৱালিটি এডুকেশ্যন কাৰণে মই ছাডেন ভিজিটো ইয়াতে আহিছিলে এণ্ড আজি বহুত ভাল লাগিছে, ইয়াতে টিচাৰ্ছ চেলিব্ৰেশ্যন কৰিব পাইছে। News report, Karbi Anglong Live.